Un éléphant se balançait sur une toile d'araignée. Il trouva ça si amusant qu'il appela un autre éléphant. Deux éléphants se balançaient sur une toile d'araignée. Ils trouvèrent ça si amusant qu'ils appelèrent un autre éléphant. Trois éléphants se balançaient sur une toile d'araignée. Ils trouvèrent ça si amusant qu'ils appelèrent un autre éléphant. Quatre éléphants se balançaient sur une toile d'araignée. Ils trouvèrent ça si amusant qu'ils appelèrent un autre éléphant.